Merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvenin yanına çok yakışacak portakal kabuğu şekerlemesi tarifini paylaşmak istiyorum. Jelibon tadında nefis bir lezzet oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 4 tane portakal kullanıyorum. Portakalları seçerken kalın kabuklu olmasına dikkat edin. Kalın kabuklu portakalla çok güzel oluyor çünkü. İnce kabuklu portakalla aynı lezzeti yakalayamazsınız. Portakalların baş ve dip kısımlarını kesip çıkartıyorum. Portakalların üzerini çizerek kabuklarını soyup çıkartıyorum. Bu tarifte mutlaka kalın kabuklu portakal kullanın. Aynı şekilde reçel hazırlarken de kanalımda portakal kabuğu reçeli tarifi var. Kanalımdan tariflerine, detaylarına ulaşabilirsiniz. Dilimlediğim portakal kabuklarını ince ince dilimlere kesiyorum. Bir tencereye aldım. Üzerine su ekliyorum. İyice doldurdum suyu. Kapağını kapattım. Bir gün bu şekilde bekleteceğim. Ama ara ara suyunu değiştireceğim. 2-3 saatin sonunda suyunu tekrar değiştirdim. Tekrar temiz su ekliyorum. Soğuk su kullanıyorum. Bir gün bu işlemi uyguluyorum. 2-3 saatte bir suyunu değiştirerek bir gün beklettim ve ertesi günü tekrar süzdüm. Üzerine tekrar temiz su aldım. Ocağa aldım. Kaynatarak acı suyunun çıkmasını istiyorum. 20 dakika kaynattım. Süzdüm. Tekrar üzerine temiz su aldım. Tekrar 20 dakika kaynattım. Süzdüm. Temiz su aldım. Bu işlemi 3 defa uyguladım. Portakal kabuğunuzun tadına bakın. Acısı çıkmadıysa bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. 4-5 defaya kadar da çıkabilirsiniz. Genişçe bir tencereye portakal kabuklarını yerleştirdim. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su ekledim. Tekrar 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. 1 su bardağı da portakal suyu ekliyorum. Mutlaka geniş bir tencere kullanın. Ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra 1 çay kaşığı limon tuzu ekledim. Karıştırıyorum. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Bütün suyunu çekene kadar pişireceğim. Orta ateşte pişiriyorum. Kaynaması durmayacak şekilde. Neredeyse tamamen suyunu çekti. Portakallar çok güzel bir şekilde şerbetini çekti. Ocağı kapattım. Bu şekilde 1 saat bekletiyorum. 1 saatin sonunda yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyorum. Kurutma işlemi uygulayacağız. Hazırladığımız portakal kabuklarının iyice kuruması gerekiyor. Kurutmayı hızlandırmak için fırına verdim. 70 derecelik fırında 15 dakika fırınladım. Çıkartıyorum. Biraz soğumasını bekliyorum. Biraz soğuduktan sonra ılık haldeyken, yani elinizi yakmayacak kıvama geldiği zaman üzerine toz şeker serpiyorum. Ben 5-6 yemek kaşığı kadar serpiştirdim. Portakal kabuklarını tamamen şekere buluyorum. Portakal kabuklarını isterseniz yarısını, isterseniz tamamen hepsini çikolataya da bulayabilirsiniz. Ben şekere buladım. İyice karıştırdım. Her tarafını şekere bulayıp tekrar yağlı kağıt üzerine diziyorum. Kurutma işlemine tekrar devam edeceğim.
Bu şekere bulama işlemini de tamamen kurumadan uygulayın. Yoksa üzerine şekerler yapışmayacaktır. Bu şekilde ben 2 gün boyunca beklettim. 2 gün sonra portakal kabukları bakın çok güzel bir şekilde kurudu. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bakın jelibon tadında çok lezzetli, nefis bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.